Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Indah Lediana dengan NIM 233347174. Saya dari kelas 1F. Saya di sini akan menjelaskan materi mengenai tentang 1. Bagaimana pengaturan posisi polar dan semipolar serta niches position. Yang kedua, saya akan menjelaskan materi mengenai bagaimana cara mengumpulkan spuntum untuk pemeriksaan. Ketiga, saya akan menjelaskan materi mengenai teknik nafas dalam. Yang keempat, saya akan menjelaskan materi mengenai teknik batuk efektif. Dan yang terakhir, saya akan menjelaskan materi mengenai terapi oksigen atau NASA kanul. Posisi yang pertama adalah posisi semipolar. 1. Pastikan pasien berbaring di ranjang tempat tidur rumah sakit. 2. Posisi semipolar ini adalah posisi meningkatkan atau meninggikan bagian punggung pasien dari sudut 30 derajat hingga sudut 45 derajat. 3. Tanyakan pada pasien apakah pasien merasa nyaman atau tidak. Jika belum, kita bisa menambahkan sudutnya lagi. Posisi ini digunakan untuk meningkatkan sirkulasi pernapasan pasien. Posisi kedua adalah posisi polar. Pada posisi ini, pasien berbaring dengan meninggikan punggung dari sudut 45 derajat hingga kurang dari sudut 90 derajat. Setelah posisi punggung disesuaikan, kita bisa menanyakan kembali apakah pasien merasa nyaman atau tidak. Posisi polar ini dapat memudahkan saat memberikan makan pada pasien. Posisi yang ketiga yaitu niches position. Pada posisi ini, pasien diposisikan dengan cara menungging dengan posisi lutut dan punggung kaki dilebarkan. Pastikan kepala pasien miring sesuai dengan kenyamanan pasien, apakah ke kiri atau ke kanan. Serta, pastikan dada pasien menempel pada bed dan tangan pasien berada di sebelah kiri dan kanan yang sejajar dengan posisi kepala pasien. Untuk posisi ini, biasa digunakan untuk memberikan obat suppositoria atau obat yang melalui rektum. Dan pada pasien yang mengalami prolaktus talik tungsang, serta memperbaiki sungsang pada ibu hamil. Materi selanjutnya adalah teknik nafas dalam. Teknik nafas dalam adalah kegiatan mencakup pengambilan oksigen dan pengeluaran karbon dioksida. Cara relaksasi nafas dalam yaitu pertama, pasien menarik nafas dalam dan menahannya di dalam perut. Kedua, secara perlahan-lahan keluarkan udara dan rasakan tubuh menjadi kendor dan rasakan betapa nyamannya hal tersebut. Ketiga, pasien bernapas beberapa kali dengan irama normal. Keempat, pasien menarik nafas dalam lagi dan menghembuskannya perlahan-lahan dan membiarkan hanya kaki dan telapak kaki yang kendor. Perawat meminta pasien untuk mengkonsentrasikan pikiran pasien pada kakinya yang terasa ringan dan hangat. Kelima, pasien mengulang langkah 4 dan mengkonsentrasikan pikiran pada lengan, perut, punggung, dan kelompok otot-otot yang lain. 6. Setelah pasien merasa rileks, pasien dianjurkan bernafas secara perlahan-lahan. Bila nyeri menjadi hebat, pasien dapat bernafas secara dangkal dan cepat. Teknik untuk melakukan batuk efektif dapat dilakukan dengan beberapa langkah yaitu 1. Anjurkan minum air hangat sebelum memulai latihan batuk efektif. 2. Atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. 3. Tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. 4. Pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. 5. Angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. 6. Keluarkan dahak dengan bunyi hu hu hu. 7. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. 8. Hindari batuk yang terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Pada pelaksanaan skutum, kita akan menjelaskan kepada klien apa yang akan kita lakukan dan mengapa hal tersebut perlu dilakukan. Yang perlu kita lakukan yang pertama yaitu kita harus membantu klien mengambil posisi berdiri atau duduk, seperti posisi Fowler tinggi atau semi. Kemudian, kita akan meminta pasien untuk memegang bagian luar wadah sputum atau jika klien tidak bisa melakukannya, pasang sarung tangan dan pegang bagian luar wadah tersebut untuk klien. 3. Minta klien untuk bernafas dalam dan kemudian membantukan sekresi. Inhalasi yang dapat memberikan udara yang cukup untuk mendorong sekresi keluar dari jalan udara ke dalam faring. 4. Pegang wadah sputum sehingga klien dapat mengeluarkan sputum ke dalamnya. Pastikan sputum tidak kontak dengan bagian luar wadah.
5. Bantu klien untuk mengulang batuk sampai terkumpul jumlah sputum yang cukup. 6. Tutup wadah segera setelah sputum berada di dalam wadah. 7. Bila sputum mengenai bagian luar wadah, bersihkan bagian luar dengan disinfektan. 8. Lepas dan buang sarung tangan. Untuk lebih lanjutnya bisa dilihat dari gambar di atas. Berikut itu adalah langkah-langkah lakukan skutu. Teknik pemasangan nasakanul dimulai dari persiapan pasien, peralatan, dan prosedural pemasangannya. Pertama, persiapan pasien. Yang perlu dilakukan adalah penilaian klinis pada pasien untuk memastikan indikasi tindakan terpenuhi. 2. Pastikan tidak ada obstruksi jalan napas pada hidung. 3. Edukasi pasien mengenai tujuan tindakan. 4. Pastikan terdapat instruksi yang jelas di rekam medis terkait dosis aliran oksigen yang diberikan, durasi pemberian, titrasi, dan pemantauan. 2. Peralatan. Pastikan semua peralatan tersedia dan dapat berfungsi. 3. Posisi pasien. Posisi yang direkomendasikan adalah posisi duduk atau semi-fowler agar memaksimalkan ekspansi paru. 4. Prosedural. Yang perlu diperhatikan yaitu pastikan sumber oksigen telah tersedia dan terpasang dengan regulator, flow meter, dan humidifier. 2. Identifikasi pasien dengan benar. 3. Cuci tangan. 4. Jelaskan ulang prosedur pada pasien. 5. Posisikan pasien untuk duduk atau setengah duduk bila memungkinkan. 6. Hubungkan selang kanul ke sumber oksigen. 7. Nyalakan aliran oksigen sesuai dosis yang dibutuhkan pasien. 8. Posisikan prong dari kanul hidung agar melengkung ke bawah, kemudian insersi prong ke dalam rongga hidung. 9. Posisikan kedua sisi selang di atas dan belakang telinga. 10. Fiksasi kanul pada bagian bawah dagu pasien. 11. Lakukan pemantauan respon klinis pasien dan kontinuitas aliran oksigen secara rutin.